kuna mtu anasafirishwa mpaka alikozaliwa. Muunganiko wa bibi, muunganiko wa bibi, muunganiko wa bibi. Uchawi ni muunganiko wa umaskini, ni muunganiko wa kutokuwa na mchi, ni muunganiko wa kufanya biashara zinazofilisika. Unatenguliwa, unatenguliwa, unatenguliwa muunganiko. Muunganiko unakatwa, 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 unakatiwa kitovu, unakatiwa kitovu, unakatiwa hiyo ni nguvu inatenda kazi. Power! Power, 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 power. Kuna kitovu kinakatwa upya, kuna kitovu kinakatwa, kuna kitovu kinakatwa, muunganiko unakatwa, kila connection ya matatizo inakatwa, kila connection ya mapepo inakatwa, kila connection ya umaskini inakatwa, kila kata kitovu cha ukoo, kila kata kitovu cha ukoo, kila kata kitovu cha ukabila. Kuna wembe unapita, kuna wembe unapita, kuna wembe unapita, kuna wembe unapita, kuna upanga unapita, upanga nyumba ya utumwa, nyumba ya utumwa inagoroka, nyumba ya utumwa inagoroka. Kuna mtu anatenganishwa na bibi yake, kuna mtu anatenganishwa na babu yake. Tenganishwa, tenganishwa na yule maskini, tenganishwa na mzimu wa maskini, tenganishwa na maskini, tenganishwa